jo galombang, tando urang Minang baralek gadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu barabah mandi. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kumbali. Takalo ambo ka marambah di ladang urang Koto Marapak, baringin patah tatipo. Takalo ambo ka manyambah, lah tasuruak jo niniak mamak di hadapan kito basamo. 10 jari nan kami susun, ampun jo maaf ka urang banyak. Aka kurang pandapek balun, manggigiak badan dibaok tagak. Ramo-ramo tabang malayang, malayang-malayang ka Koto Tangah. Indah carano alang kapalang, lah tibo di tangah-tangah. Tibo di lingkuang urang nan rapek, buruang sinurak, buruang sinuri, manari-nari di ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak carano nan lah datang. Pinang sadidiah mintak digatok, siriah sacabiak mintak dikunyah. Sambiakan rokok pamenan tangan. Tarantang tali di bawah janjang, elok diambiak pangambiak silek. Kok dirantang namonyo panjang, elok dipunta naknyo singkek. Putiah kapek dapek diliek, putiah ati pakaadaan. Assalamualaikum pambukak kato, alhamdulillah panyudahannyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.